Is in the church. Kanti hallelujah, kanti hallelujah. Xa ubulisayo namhlanje, umbulisa uMoya oNgcwele, ungawubulisa abazalwane, kodwa ungayibulisa nendlela esiyebandla. Amen. Uqala namhlanje. Amen. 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 Noba uthe ndiyabulela ngendlela esiyebandla. Amen. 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 Noba uthe I acknowledge the presence Amen. of indlela esiyebandla. Amen. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Noba uthe ndiyathanda ngoba indlela esiyebandla ikhona. Amen. Amen. Noba uthe ndiyabulela ngendlela esiyebandla ikhona. Amen. Ngabekhona, hallelujah. Amen. Izoba kumasulu wenyembezi, kathi amen. Amen. Izawupholisa amanxeba, kathi amen. Amen. Izawukwenza into ekade ingenzeka mayenzeke, hallelujah. Amen. Yonke into ethi izakwenzeka singasoze yenzeka, hallelujah. Amen. Baphila abagulayo, kathi amen. Amen. Osindisa abanezoni, kathi amen. Amen. Bawuhlanza ububi kufaka kulungileyo, kathi amen. Amen. Ngoba ukhona ingcwele osezulwini. Amen. Ikhona isibibamxhaka sezulwini, kathi amen. Amen. Ukhona onamandla saku-Real House ezulwini, amen. Amen. Ukhona ongahambiyo nganyawo emhlabeni onyathele ngezinyawo zomoya, kathi amen. Amen. Ukhona ongaqhumisayo ongafiyo, kathi amen. Amen. Othulele nguYesu Kristu oyingelosi yebandla. Amen. Saso sami sikaJehova. Amen. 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 Ayakho ingelosi zihamba naye ebusuku nasemini. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ayizodina izifundo noma njengoba sowuyena. Amen. 24 hours usebuthongweni kanti yona isemsebenzini. Amen. Ngoba becinga uPetros nawe usethongweni ulele kanti uPetros usendleleni ebuyayo. Amen. Amen. So usebenza uba ulele njengokuqinisa kanti usendleleni yokuhlasela. Hallelujah. Amen. Hallelujah, amen. Amen. Ingelosi izawuthi noba sekufanele ukuthi iyahlasela, ivele ime ngokwayo. Amen. Ibe ngumkhuseli wakho. Amen. Amen. Uthi sekufanele ukuthi uqutyuliwe, ivele igoba. Amen. Kanti ikrele. Hallelujah. Amen. Isitho kaDavide sisitho sinjalo. Amen. Ithi iBhayibhile uDavide wayesisezohlakaniselwa ngomkhonto ngukumkani. Hallelujah. Amen. Ingelosi yakhe ndivele ndicinge noba yayivele ithi Davide kawugobe nje. Amen. Agobe uDavide udlule umkhonto. Amen. Amen. Aphinde ajayive uDavide. Hallelujah. Amen. Aphinde ingelosi kaDavide iDavide akukekele mani nto kekekela uDavide udlule umkhonto wakhona. Amen. UDavide akayazi into enzayo. Amen. Yabona mhlawumbe siphele isithixo sokwenza loo nto. Hallelujah. Amen. Ema ndithi kuwe bawuthi beplanile basambamba kanje usuphume kanje. Hallelujah. Amen. NjengoPawulos ithi iBhayibhile babemlindile uba sizamlalela kule ndlela. Hallelujah. Amen. Yasuka fika icebo likaThixo. Hallelujah. Amen. Wathi makathotywe ngobozi ehle ngefestile. Amen. Kanti ingelosi yakhe ayilelanga. Amen. Njengomlalele nje yona ayilelanga. Hallelujah. Amen. Nje becinga amacebo nje naye ayilelanga, icingela icebo. Amen. Hallelujah. Amen. Ngoba kalala umgcini wethu. Hallelujah. Amen. And akwazeli umlondolozi wethu. Hallelujah. Amen. Ebusuku nasemini uhleli. Amen. Akalali umalanga. Hallelujah. Amen. Amen. Akalali, akalahlwa. Hallelujah. Amen. Akaphideki. Hallelujah. Amen. Akathi ngiganekile. Hallelujah. Amen. Esihamba naye. Amen. Usomandla onamandla ngaphezu kwamandla. Hallelujah. Amen. Usomandla onamadinga angapheliyo. Hallelujah. Amen. Usomandla ongalilibaleki idinga lakhe. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Namhlanje thumela ingelosi yakhe khona ukuze sibe namandla. Amen. Singohlulwa zingelosi zikaSathane. Amen. Ngoba emhlabeni kuye wabonakala uba zandile iingelosi zikaSathane. Amen. Bandile baninzi abathunywa bakaSathane. Amen. Kodwa ufike uthi mandithumele ingelosi yebandla. Amen. Enzela zonke enye ingelosi zifike semile ingelosi yebandla. Amen. Isakungena. Amen. Ithi nothi kuleni indlu. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yabona kukhona indawo ePakistan okanye ngapha kula mazwe Asia. Hallelujah. Amen. Ikhona indawo phaya kusegadini se-Eden. Amen. Hallelujah. Amen. Amen. Yabona ikhaya se-Edeni into ebangela uba ngoku namhlanje ayikazibi indawoni. Amen. Ithi iBhayibhile phaa kunengelosi eyathunywayo Amen. ukuba ifike ime yenjenje. Amen. Akho mntu uzongena kule gadi. Amen. Ingcwaba kaYesu labona lafunyenwa kudala. Amen. Introngo yehleli uPawulos yabona yafunyanwa kudala. Amen. Inqanawe eyenziwe nguNowa yabona yafunyanwa kudala. Amen. Ngayibona endabeni, ungayibona kuYouTube, ungayibona kuFacebook, iyavela. Amen. Kodwa igadi yase-Eden ayivele emephini. Amen. Emhlabeni ayikho indawo enganyathelwe ngabantu. Amen. Iba banyathela ngenyawo, bahamba nge-aeroplane. Amen. Bayayifote bayibone uba zitsho iGoogle Map. Amen. Ungabona uIsrael uba naku umzi kwaIsrael. Amen. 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 Kwenye igame sithi intombi kabafuma isinike ilocation yendlu yayo. Amen. Yasinika ilocation. Amen. Yabona siyiAmerika, uba kunjani iAmerika? Amen. Nkosi elapha eMzantsi. Amen. Igadi yase-Eden nxa uyijongayo ayibonakali. Amen. Ngoba umini umaxhoba uyakhawuleza. Amen. Imini ingelosi ivalile. Amen. Kuthiwa bathi abantu sebefikile bephambi kwayo kanje. Amen. Igadi yase-Eden. Amen. Baphandlwe kukumenyezele kwesabetheni eyiphetheyo. Amen. Haleluya, amen. Amen. Ingelosi yeli bandla izoma kanye nawe. Amen. Amen. Kodwa uSathane satima inzambamba namhlanje. Amen. Ivele iqhawule intambo. Haleluya. Amen. Ithi xa Davide siziphethe namhlanje. Haleluya. Amen. Aphathe uDavide khona uqhawukile umgibe. Amen. Into eyenzeka thina sisindile. Amen. Haleluya. Amen. Imigibe iyabekwa kodwa iyaqhawula imigibe. Haleluya. Amen. Izawuba khona imigibe esawuphomuka. Haleluya. Amen. Ngoba umgibe ukhona obambisa intaka. Amen. Obambisa abantu. Amen. Obambisa inyamakazi. Amen. Kanti uzawuqhawuka umgibe. Amen. Haleluya. Amen. Amen. Uzawuqhawuka umgibe. Amen. Ngoba ingelosi yabona seyikhona. Amen. Amandla we ahamba nathi. Amen. Ubukhona baye kume kanye nathi. Amen. Ukukhazimla kwabo ukhazimla kwethu. Amen. Ithi iBhayibhile uMoses wabuya entabeni engajongeki. Amen. Kanti udibene nengelosi yebandla lakhe. Amen. Elabandla oyikhupha phaa. Amen. Eyiphuthe eseKanana. Amen. Uhamba laa ngelosi bayamjongayo. Amen. Akajongeki uMoses. Amen. Uyabengezela uMoses. Amen. Unendawo ngabe uyasayina uMoses. Amen. Bathi uyaglowa uMoses. Amen. Kanti uMoses udibene nengelosi. Amen. Ingelosi yebandla izohamba nawe namhlanje. Amen. Uzohamba nayo. Amen. Awe ayizuphinde ihlukane nawe. Amen. Ebusuku nasemini. Amen. Wazibamza izandla usindisiwe kathi amen. Amen. Unengelosi kathi amen. Amen. Unegazi kaYesu kathi amen. Amen. Uphilisiwe imiphumla kathi amen. Amen. Unemali uphinde usokole kathi amen. Amen. Kunemimangaliso ekulandelayo kathi amen. Amen. Izakufumana zuyeka kathi amen. Amen. Hayi noba bengafa abanye ngenxa bakukhona wena bawusinda bonke abantu. Amen. Awuzohluleka nje kwehlula abanye. Amen. Uthanda uzawuthatha bona wena. Amen. Awuzuphinde ulahlekane imiphumla wena. Amen. Uzawukhumbula wonke amaphupho nawo. Amen. Uthi kuzothetha izindlebe zakho uve ivoice yakhe esebenzayo. Amen. Athi amen. Amen. Ayikho indlela kuwe. Amen. Kukhona ubutyebi kuwe. Amen. Zonke iingelo zikaSathane zawahluleka ngenxa yengelo uzohamba nazo. Amen. Amen. Ayisoze ife, ayisoze yona ehlulakale. Amen. Ayisoze ugule. Amen. Izokwenzeka nawe every day. Amen. Athi amen. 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 Haleluya. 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 Sizawudlala. Haleluya.